Kada dia N ta agradese Deus na séu di inkontra nhos. Nhos é un anju. Obrigadu, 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 obrigadu. É bonito. Ei! Sima nhas oi minhas amizadi bunitu ki Deus ta ta kunpanhanu senpri na kel amizadi la ku mon dentu mon pa nu trabadja ta pa frenti.